Сусӑрсем те кино курса киленме пултарӗҫ. Шупашкарти пӗр кинотеатрта прокуратура тӗрӗслевӗ хыҫҫӑн кӳмепе кӗрсе тухма майсем туса панӑ. Вӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тишкерчӗ. Кинотеатрта фильм курса киленме кашниех кӑмӑллать. Пысӑк экран ҫинчи ӳкерчӗке телевизор ҫинчипе ниепле те танлаштарма ҫук. Анчах кӳмепе ҫӳрекен сусӑрсемшӗн кинотеатрсем чылай чухне хупӑ. Паллах, вӗсене кӗме никам та чармасть. Анчах суту-илӳ ҫурчӗсен ҫӳлти хутӗнче вырнаҫнӑ кинотеатрсене ниепле те кӗме май ҫук. Волжский суту-илӳ ҫуртӗнче вырнаҫнине прокуратура тӗрӗслевӗ хыҫҫӑн ҫак ҫитменлӗхе пӗтернӗ. Шупашкарти Мускав районӗн прокуратури ҫулла Волжский кинотеатрта инвалидсемшӗн мӗнле пулнине тӗрӗсленӗччӗ. Чылай ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. Сӑмахран, унти пӗр касса пасне те ятарлӑ требованисене пӑхӑнса йӗркелемен, инвалидсем усӑ курмалли касса лартман. Уборнӑйсенче инвалидсем валли уйрӑм кабинӑсем тунӑ, анчах дежурнӑйпа ҫыхӑнмалли тревога кнопкисем ҫукчӗ. Умывальниксем патӗнче тайӑнмалли тӗревсем, уйрӑм крансем лартман. Халӗ ҫак ҫитменлӗхсене суту-илӳ ҫурчӗн администрацийӗ татса пама тӑрӑшнӑ. Билет туянмалли кассӑна урӑх вырӑна куҫарнӑ. Унсӑр пуҫне сусӑр ҫынсем валли ятарлӑ туалет пур. Пулӑшу ыйтмалли кнопкӑна пуссан вара кинотеатр ӗҫченӗсем яланах пулӑшма хатӗр. Меллӗ-и? Ҫакна сусӑрсем ҫеҫ калама пултарӗҫ. Кинотеатршӑн вара ку куракансен шутне ӳстермелли мел. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Трофимова, Павел Иритков.